Leyenda de los volcanes. La leyenda de los volcanes es una historia de la mitología mexica que cuenta con múltiples versiones, todas ellas buscan dar explicación a la presencia de los volcanes Popocatépetl e Iztaccíhuatl en el Valle de México. La vista que engalana a la ciudad más grande del mundo, la Ciudad de México, está realzada por la majestuosidad de dos de los volcanes más altos del hemisferio, se trata del Popocatépetl y del Iztaccíhuatl. La presencia milenaria de estos enormes volcanes ha sido de gran importancia en las diferentes sociedades que los han admirado y venerado, siendo fuente de inspiración de múltiples leyendas sobre su origen y creación. Entre ellas las más conocidas son dos que a continuación relataremos. Hace ya miles de años, cuando el imperio azteca estaba en su esplendor y dominaba el Valle de México, como práctica común sometían a los pueblos vecinos, requiriéndoles un tributo obligatorio. Fue entonces cuando el cacique de los tlaxcaltecas, acérrimos enemigos de los aztecas, cansado de esta terrible opresión, decidió luchar por la libertad de su pueblo. El cacique tenía una hija, llamada Iztaccíhuatl, era la princesa más bella y depositó su amor en el joven Popocatépetl, uno de los más apuestos guerreros de su pueblo. Ambos se profesaban un inmenso amor, por lo que antes de partir a la guerra, Popocatépetl pidió al cacique la mano de la princesa Iztaccíhuatl. El padre accedió gustoso y prometió recibirlo con una gran celebración para darle la mano de su hija si regresaba victorioso de la batalla. El valiente guerrero aceptó, se preparó para partir y guardó en su corazón la promesa de que la princesa lo esperaría para consumar su amor. Al poco tiempo, un rival de amores de Popocatépetl, celoso del amor de ambos se profesaban, le dijo a la princesa Iztaccíhuatl que su amado había muerto durante el combate. Abatida por la tristeza y sin saber que todo era mentira, la princesa murió. Tiempo después, Popocatépetl regresó victorioso a su pueblo, con la esperanza de ver a su amada. A su llegada, recibió la terrible noticia sobre el fallecimiento de la princesa Iztaccíhuatl. Entristecido con la noticia, vagó por las calles durante varios días y noches, hasta que decidió hacer algo para honrar su amor y que el recuerdo de la princesa permaneciera en la memoria de los pueblos. Mandó construir una gran tumba ante el sol, amontonando 10 cerros para formar una enorme montaña. Tomó entre sus brazos el cuerpo de su princesa, lo llevó a la cima y lo recostó inerte sobre la gran montaña. El joven guerrero le dio un beso póstumo, tomó una antorcha humeante y se arrodilló frente a su amada, para velar así, su sueño eterno. Desde aquel entonces permanecen juntos, uno frente a otro. Con el tiempo la nieve cubrió sus cuerpos, convirtiéndose en dos enormes volcanes que seguirán así hasta el final del mundo. La leyenda añade, que cuando el guerrero Popocatépetl se acuerda de su amada, su corazón que guarda el fuego de la pasión eterna, tiembla y su antorcha echa humo. Por ello hasta hoy en día, el volcán Popocatépetl continúa arrojando fumarolas. Otros relatos. Otra versión indica que Tezozómoc, el padre de Iztaccíhuatl, envió a la guerra en Oaxaca a Popocatépetl, prometiéndole la mano de su hija si regresaba victorioso, algo que Tezozómoc creía imposible. Debido a que el padre de la princesa no deseaba que ella se casara con el guerrero, Iztaccíhuatl recibió noticias de que su amado había muerto en batalla, provocando su muerte por la pena sufrida. En esta versión, Popocatépetl también resultó victorioso, pero murió de tristeza al regresar de la guerra y enterarse del trágico destino de su amada. Ante este escenario, los dioses se conmovieron de los enamorados, cubriéndolos con nieve para ser transformados en montañas. Una variación del relato anterior indica que la noticia de la muerte de Popocatépetl habría sido difundida por un guerrero enemigo, con la esperanza de que Popocatépetl se retirara de la guerra al enterarse de los pesares sufridos por la princesa. En esta versión, Popocatépetl descubre con pesar la muerte de Iztaccíhuatl y lleva su cadáver hasta una montaña, para depositarlo sobre una cama de flores y custodiarlo con una antorcha encendida. Así, es el padre de la princesa quien descubre dos nuevos volcanes, indicando a su pueblo que su hija y el guerrero Popoca fueron convertidos en volcanes por los dioses. Una versión similar a esta última, añade que tras recibir la noticia de que su amada había muerto, Popoca se llevó el cuerpo de su amada, lo recostó y ordenó hacer 3 pirámides gemelas, en cuya cima recostaría a su mujer en un lecho perfumado. Él por su parte construiría otra pirámide y encendería una antorcha en la cima para custodiar a Iztaccíhuatl. Una versión más, de tantas historias y leyendas míticas sobre estos dos volcanes, es que Iztaccíhuatl era una princesa que estaba enamorada de un guerrero. Sin embargo, al ser ella la más hermosa hija de Tezozómoc, su padre quería que fuera sacrificada para los dioses,
algo a lo que ella se rehusaba. Ante este escenario, el padre de Iztaccíhuatl envió a Popocatépetl a la guerra, aprovechando su ausencia para lograr que su hechicero convirtiera a la princesa en un volcán. El hechicero tomó de las rodillas a Iztaccíhuatl, quien dio vueltas hasta quedar dormida y cubierta de hielo. A su regreso, el guerrero se percató de lo ocurrido, por lo que el hechicero llevó a la princesa a un campo abierto, lo que provocó que terminara su magia. Ahí, Popocatépetl suplicó a los dioses que la protegieran, por lo que la convirtieron en un volcán lleno de nieve. Por esto, Popocatépetl se hechizó a sí mismo, convirtiéndose también en un volcán nevado que custodia a su amada. Existen aún más versiones de la misma leyenda. En una de ellas se cuenta que la princesa Iztaccíhuatl, por ser la doncella más hermosa, sería sacrificada a los dioses para las buenas cosechas. Sin embargo, el guerrero Popocatépetl la amaba y no podía permitir que la sacrificaran. Para evitarlo, tuvo que huir con ella, pero cuando escapaban los guardias los descubrieron y una flecha hirió a la princesa. Su amado la tomó en brazos y continuó corriendo. Una vez a salvo, la recostó sobre el campo, jurándole que la cuidaría por siempre y que esperaría hasta que ella despertara de su sueño para poder continuar viviendo su amor. Pero ha pasado tanto tiempo que los campos y la nieve los han cubierto. Antes de la llegada de Hernán Cortés a México, los aztecas vivían en Tenochtitlán, actualmente Ciudad de México. El emperador y la emperatriz de los aztecas estaban muy preocupados por no tener descendencia hasta que un día la emperatriz dio a luz a una bella niña. Le llamaron Iztaccíhuatl, que significa en náhuatl mujer blanca. Al crecer se enamoró de un capitán llamado Popoca. Puesto que estaba destinada a ser emperatriz, su padre le dijo a Popoca que solo podría casarse con ella si regresaba con la cabeza del jefe enemigo de una guerra que había empezado en el sur. Tras meses de combate, un guerrero que odiaba a Popoca transmitió al emperador un mensaje falso, le informó de la victoria de su ejército y de la muerte de Popoca. Al oír esto la princesa se negó a salir de palacio y a comer y en unos días murió de tristeza. Popoca regresó cuando el emperador preparaba el funeral de Ista. Al conocer Popoca lo ocurrido, se entristeció, tomó el cuerpo de Ista y se lo llevó a las montañas donde le construyó un altar funerario y se quedó velándola hasta que murió de pena. Los dioses, conmovidos, los convirtieron en montañas. Popocatépetl, la montaña que humea, aún lanza humo de vez en cuando para confirmar que vela por Iztaccíhuatl que duerme junto a él. Según los nahuas de Tetelcingo, Iztaccíhuatl, o Ixtxoutl en Nahuatl, era la mujer de Popo, pero Sinantecatl la deseaba por lo que se desató una guerra a pedradas entre ellos que creó la cordillera continental que divide el eje neovolcánico transmexicano. Al final de la pelea, Popocatépetl, en un estallido de furia le lanzó un gran bloque de hielo que decapitó a Sinantecatl y por ello el nevado de Toluca no tiene cima. Esta leyenda también justifica pasadas erupciones catastróficas. Antes de ir a guerra, Popocatépetl le pidió al padre de la princesa Iztaccíhuatl su mano en matrimonio. Poco después, su rival inventó que había muerto en batalla. Al enterarse, Iztaccíhuatl murió de tristeza. Popocatépetl regresó triunfante. Para honrarla, mandó construir una tumba ante el sol, uniendo 10 cerros en forma de montaña. Recostó su cuerpo en la cima, que tomó la forma de una mujer dormida. Al arrodillarse ante su amada nieve cubrió sus cuerpos y los dos se convirtieron en volcanes. Aunque la trama es similar en todas las versiones, hay diferentes variantes y formas, canciones, poemas, narraciones, fomentadas por la transmisión oral. La montaña Iztaccíhuatl fue llamada la mujer blanca o coloquialmente mujer dormida, ya que su perfil asemeja a una mujer que yace acostada. Popoca fue convertido en el volcán Popocatépetl, que arroja fuego sobre la tierra con una rabia ciega por la pérdida de su amada. Mitológicamente hablando, el dios Tezcatlipoca, espejo humeante, está falto de uno de sus pies. Para poder caminar se coloca una prótesis que tiene forma de jaguar. El pie de Tezcatlipoca es por lo tanto el hueso que se encuentra activo en el volcán. Poema de José Santos Chocano, El idilio de los volcanes. El Iztaccíhuatl traza la figura yacente de una mujer dormida bajo el sol. El Popocatépetl flamea en los siglos. Como una apocalíptica visión. Y estos dos volcanes solemnes tienen una historia de amor digna de ser cantada en las compilaciones de una extraordinaria canción. Iztaccíhuatl hace miles de años fue la princesa más parecida a una flor que en la tribu de los viejos caciques.
Del más gentil capitán se enamoró. El padre augustamente abrió los labios. Y díjole al capitán seductor. Que si tornaba un día con la cabeza del cacique enemigo clavada en su lanzón. Encontraría preparados, a un tiempo mismo, el festín de su triunfo y el lecho de su amor. Y Popocatépetl fuese a la guerra. Con esta esperanza en el corazón. Domó las rebeldías de las selvas obstinadas. El motín de los riscos contra su paso vencedor. La osadía despeñada de los torrentes. La acechanza de los pantanos en traición. Y contra cientos y cientos de soldados. Por años gallardamente combatió. Al fin tornó a la tribu, y la cabeza del cacique enemigo sangraba en su lanzón. Halló el festín del triunfo preparado. Pero no así el lecho de su amor. En vez del lecho encontró el túmulo. En que su novia, dormida bajo el sol, esperaba en su frente el beso póstumo. De la boca que nunca en la vida besó. Y Popocatépetl quebró en sus rodillas el haz de flechas, y, en una sola voz, conjuró la sombra de sus antepasados. Contra la crueldad de su impasible Dios. Era la vida suya, muy suya. Porque contra la muerte ganó. Tenía el triunfo, la riqueza, el poderío. Pero no tenía el amor. Entonces hizo que 20.000 esclavos alzaran un gran túmulo ante el sol. Amontonó 10 cumbres. En una escalinata como alucinación. Tomó en sus brazos a la mujer amada. Y él mismo sobre el túmulo la colocó. Luego, encendió una antorcha, y, para siempre, quedóse en pie alumbrando el sarcófago de su dolor. Duerme en paz, Iztaccíhuatl nunca los tiempos. Borrarán los perfiles de tu expresión. Vela en paz. Popocatépetl, nunca los huracanes. Apagarán tu antorcha, eterna como el amor.